Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Дзырд цы дыууӕ ӕфсымӕрон бӕстӕты хсӕн бафыстгонд бадзырдтыл, паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста абхазаг делегацийы уӕнгтӕ. Те запланированные мероприятия, которые предусмотрены отдельными соглашениями, они реализуются или же находятся на пути своей реализации. Женеваг ӕхсӕнадӕмон дискусситы хайадисджытӕ ныхас кодтой радон бадзырдтыты раунды темӕтыл. Можно договориться о каких-то мерах для укрепления доверия. Может быть, на следующем раунде вот такая дискуссия начнется. Хуыцъейы скъолайы цӕттӕ сты фӕстаг дзӕнгӕрӕджы айзӕлдмӕ. Президент Тыбылты Леониды къухдариуӕгадӕй республикӕйы тыхон структурӕты минӕвӕрттӕн уагъд ӕрцыд ӕмбырд. Уыдон сӕ куысты фӕдыл хыгъдтӕ сарӕзтой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн. Президент тыхон структурӕты сӕргълӕуджыты хъусдард аздӕхта ӕдасдзинады фарстытӕм, уӕлдайдӕр та фӕстаг дзӕнгӕрӕджы боны уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысмӕдзамиалӕугӕ ссардтой ивгъуыд къуыри Цхинвалӕй Ленингормӕ фӕндагыл аварийы рӕстӕджы цы уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ фӕмард ӕмӕ ма майрӕмбон изӕры трагикон ӕгъдауӕй фӕмардуӕвӕг мидхъуыддӕгты министрады кусӕджы рухс нӕмттӕ. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, аварийы чи бахауд, уыдонӕн ӕххуыс кодтой ӕппӕт ӕмбӕлон структурӕты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕппӕт дӕр сарӕзтой, уыдонӕй цы кӕнгӕ уыд, уый. Бузныджы ныхӕстӕ загъта, аварийы рӕстӕджы уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕн чи ӕххуыс кодта, уыдонӕн иуылдӕр. Я благодарю все службы, которые так внимательно отнеслись к происшедшему. Рузмак Фридонович, спасибо огромное. Министерство внутренних дел, оборона и все остальные, которые были готовы тут же помочь и кровь сдать этим ребятам, да, вот, которые пострадали, получили серьезные ранения. Анатолий Гаврилович, спасибо за то, что была организована вот такая серьезная работа. Я особо хочу поблагодарить сотрудников и сферы медицины во главе с Кулиджановым Григорием Степановичем, министром, главврач больницы. И видите, операции, которые проведены здесь, и помощь, которая была оказана пострадавшим, специалистами, которые приехали из-за пределов республики, из России, мы получили такую достаточно хорошую оценку, что вся эта помощь была очень эффективна и вполне грамотна. Афтӕ ма фӕдагурӕн органтӕн президент бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой мидхъуыддӕгты министрады кусӕг Калоты Еленайы трагикон амӕлӕты аххосаг рабӕрӕг кӕныны фарстыл. Куыст цы сӕйраг версимӕ гӕсгӕ цӕуы, уый у хиамарын. Все правоохранительные органы должны поработать над тем, чтобы уточнить, выяснить по той версии, которая имеется, все детали, которые могут пролить свет на то, что произошло. Поэтому, Жмак Фридонович, буду просить, конечно же, с помощью и МВД, и Комитета госбезопасности, там, где оперативная информация понадобится, чтобы полностью, да, вот, разобраться в этом вопросе. Ӕдасдзинады структурӕтӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй сӕ куыст сыххӕст кодтой республикӕйы уагъдцӕуӕг мадзӕлтты рӕстӕджы. Уыцы нымӕцы дыууынӕм майы Зары трагедийы амӕттӕгты рухс ном мысыны рӕстӕджы дӕр. Ныр та ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын хъӕуы фӕстаг дзӕнгӕрӕджы рӕстӕджы дӕр, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн дыууӕ боны фӕстӕ. Это тоже мероприятие довольно-таки серьезное, солидное мероприятие. Мы знаем настроение молодежи, поэтому здесь, исходя из тех решений, которые приняли на коллегии Министерства образования по поводу проведения этого дня, думаю, что здесь Министерство внутренних дел тоже и все остальные службы должны быть бдительными на предмет того, где будет проводить наше время наша молодежь, ну и видит все, что происходит. территории города и в целом да, республики. Хъахъхъӕнады министрад уадзы уалдзыгон ӕрсидт республикӕйы Гарзджын тыхты рӕнхъыты баслужбӕ кӕнынмӕ. Уымӕй уӕлдай ма Хъахъхъӕнады министрады рӕнхъытӕй сӕрибаргонд ӕрцӕудзысты 38 ӕфсӕддоны, кӕцытӕн фӕцис сӕ службӕйы рӕстӕг. Улӕфты фӕстӕ ма уыдонӕй Хъахъхъӕнынады министрады кусын кӕй бафӕнда, уыдон кусдзысты контрактмӕ гӕсгӕ. Цӕттӕ у ӕфсӕддон билеты хуыз дӕр. Сфидар кӕныны нысанӕн уый ӕрвыст ӕрцӕудзӕн республикӕйы хицауадмӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ахсджиаг у, цӕмӕй нын уа нӕхи ӕфсӕддон билет. Нӕ лӕппутӕ хъуамӕ исой ӕмбӕлон документ республикӕйы Гарзджын тыхты баслужбӕ кӕныны фӕстиуӕгӕн, загъта Тыбылты Леонид. Тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой ӕфсӕддонты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарсты фӕдыл дӕр. Республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг фӕндон бахаста, цӕмӕй ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕуа ӕфсӕддонты пенсийӕ ифтонг кӕныны фӕдыл закъонмӕ. Уӕлдайдӕр та ӕфсӕддон организациты ӕмрӕнхъ хъуамӕ нымад цӕуа 90 азтӕй фӕстӕмӕ афтӕ хуыйнӕг ополченийы стаж дӕр, уымӕн ӕмӕ ополченийы ӕфсӕддонтӕ хайад истой хӕстон цауты, бирӕтӕ сӕ уыдысты цӕфтӕ дӕр. Ополчение создавалось тогда по законам Республики Южная Осетия. Республика Южная Осетия образовалась 25 лет, мы уже отмечали. Да, и по законам Республики Южная Осетия были образованы ополчения, ополченческие отряды. Они принимали участие в боевых действиях, некоторые люди получили ранения, ну, много людей погибло. Да, и сейчас вот в этом законе перечне, в статье номер 1, перечислены все. И там и другие воинские формирования. Вот что такое вот это воинские формирования, оно не расшифровано, да. И я предлагаю, чтобы или расшифровать, или в судебном порядке дадим разъяснение этому закону, в плане того, чтобы внести туда ополченцев. Да, потому что они приходят, они как бы воевали, получили ранения, и сейчас вот этот момент как-то никак не учитывается. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый у хорз фӕндон ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй фарстмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсой. Генералон прокурор ма хыгъд радта президентӕн сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл, уӕлдайдӕр та Дзӕгъиаты Уырызмӕг информаци радта экономикон фыдракӕндты фӕдыл уголовон хъуыддӕгты тыххӕй. Ацы уголовон хъуыддӕгтӕ бакусыны нысанӕн ӕрвыст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы Генералон прокуратурӕ ӕмӕ фӕдагурӕн органтӕм. 24 уголовон хъуыддаджы фӕдыл, кӕцытыл куыст цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл, ӕппындӕр ницы информаци ис. Будем обращаться и в Генеральную прокуратуру, и в Следственный комитет, и в МВД, куда поступили, в чьи структуры поступили следственные подразделения, поступили эти уголовные дела, чтобы активизировали их расследование и дали нам какой-то результат. Значит, по 24 уголовным делам у нас до настоящего времени нет никакой информации, никакого результата. Международный отдел, который работает в Генеральной прокуратуре, сейчас будет именно заниматься вот этими вопросами. Я сам планирую тоже выезд в Москву и в Пятигорск, и во Владикавказ, да, чтобы встречаться с руководителями и эти вопросы все проговаривать. То есть речь идет о том, чтобы люди понесли какое-то наказание, мы получили об этом какую-то информацию, и кроме информации и наказания, чтобы мы получили какое-то возмещение. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй лӕмбынӕг ӕркӕсой ацы фарстытӕм ӕмӕ экономикон фыдракӕндты фӕдыл дзуапп радтой, чи сӕ сарӕзта, уыдон. Президентӕн ма сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъдтӕ радтой ӕндӕр тыхон структурӕты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министр фехъусын кодта, зӕгъгӕ, майы фӕуды нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ ӕрцӕудзысты минӕтӕ халӕг специалистты иу къорд. Тыхон структурӕты минӕвӕрттимӕ ӕмбырды ма дарддӕр дӕр дзырд цыд, развӕлгъау цы хӕслӕвӕрдтӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уыдон куыд ӕххӕст ӕрцыдысты, уый фӕдыл. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ республикӕйы Генералон прокуратурӕ координацион рабадт ауагъта республикӕмӕ наркотикон буарадтӕ Лирика, Спайс ӕмӕ ӕндӕрты ласыны ӕмӕ парахат кӕныны ныхмӕ. Бакуыстӕуыд сӕрмагонд хъуыдуӕттыл дӕр, кӕцытӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны парламентмӕ закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй. Тедеты Роза, Багаты Азиз, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид снысан кодта президенты цур политсоветы рауӕрӕхгонд ӕмбырды ӕмгъуыд, цыран дзырд цӕудзӕн Уӕрӕсейы скондмӕ Хуссар Ирыстоны бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзыны фарстыты фӕдыл. Рабадтмӕ хуынд ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон органты, политикон партиты ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Политсоветы рабадт уыдзӕн 26 майы хицауады хӕдзары рабадтыты залы боны 11 сахатыл. Президент Тыбылты Леонид йӕхимӕ райста нӕ республикӕйы кусӕгон балцы уӕвӕг абхазаг мидхъуыддӕгты министрады делегацийы. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, райгонд кӕй у, дыууӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрадты хсӕн ӕнгом ӕмгуыстад кӕй уыдзӕн, уый тыххӕй. Президент Тыбылты Леонид йӕхимӕ райста Абхазы делегацийы. Йӕ сӕргъ ацы республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Леонид Дзабшба, афтӕмӕй. Президент зӕрдӕрайӕ сӕмбӕлд уазджытыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йын уӕлдай ӕхсызгон у Хуссар Ирыстоны зӕххыл нӕ абхазаг ӕфсымӕртӕ уынын. Мы братья по крови и братья по судьбам нашим. Ведь посмотрите, да, мы прошли одно и то же. И при том, то время, которое мы считаем одним для всех, мы его получили от своих, скажем так, мы говорим от южных соседей, ну, у братской Абхазии получается, ну, как там, какая часть? Восточная. Восточная часть, да? Вот. Важно, что мы общаемся на очень хорошем уровне, начиная, конечно же, от общения президентов наших двух стран. И, пользуясь случаем, конечно же, я хотел бы передать самые лучшие пожелания моему другу, президенту Абхазии. Тыбылты Леонид ӕрдзырдта Гуырдзыстоны ахӕстӕтты Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй чи бадт, уыдон баивыны хъуыддаджы абхазаг фарс цы стыр ӕмӕ сӕйрагдӕр куыст бакодтой, уыдӕттыл. Важный момент, и здесь, конечно же, без вашей помощи и без помощи Рауля Джунковича, конечно, ну, не получилось бы. Не получилось бы, потому что мы долгое время занимались этим вопросом, и, естественно, всегда мы получали определенные препятствия и преграды. Поэтому мы благодарны руководству Абхазии, и я думаю, что вы тоже приложили немало усилий, Леонид Юрьевич. Так что вам всем огромное спасибо за вот эту братскую помощь. Фембӕлд уагъд цыд дыууӕ республикӕты ӕхсӕн развӕлгъау бафысгӕ бадзырдтӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты. Наша сегодняшняя встреча и ваше пребывание здесь говорит о том, что те запланированные мероприятия, которые предусмотрены отдельными соглашениями, они реализуются или же находятся на пути своей реализации. Это очень важный момент. И вот это сотрудничество между нашими министерствами, конечно, оно приветствуется. Абхазы Республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Леонид Дзабшба дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕддӕриддӕр ӕхсызгон у Абхазы зӕххыл йӕ хуссарирыстойнаг ӕфсымӕрты райсын. Я также хотел передать с удовольствием от Гудзема, от Рауля Джунковича, президента нашей страны, президента Республики Абхазия. Но мы всегда, как вы сказали, всегда теплые, братские, дружеские отношения. Мы независимые республики. У нас, хочу доложить, проинформировать вас, что мы с удовольствием общаемся, выполняем достигнутые наши соглашения. Фембӕлды кӕрон президент Тыбылты Леонид Дзабшбайы схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы сӕххӕсты цытӕн майданӕй. Абхазы Республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Леонид Дзабшба ма арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Тыбылты Леонидӕн Абхазы президент Рауль Хаджимбайы номӕй. Коцты Зӕринӕ, Косаты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Фӕскавказы ӕдасдзинады фӕдыл Женеваг ӕхсӕнадӕмон дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ. Уыдон сӕ балцы фӕлгӕтты фембӕлдысты Женеваг дискусситы Хуссар Ирыстонаг коллегӕтимӕ. Уазджыты йӕхимӕ райста фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат. Фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны хорз ӕмбарынц Женеваг ӕхсӕнадӕмон дискусситы ахсджиагдзинад ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Дискуссийы ӕмсӕрдӕртты номыл арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ зӕрдӕбын фӕндиӕгтӕ загъта президент Тыбылты Леониды номӕй. Фембӕлды рӕстӕджы ӕмсӕрдӕрттӕ ӕрдзырдтой Женеваг дискусситы радон 36-ӕм раундмӕ бацӕттӕ кӕныны фарстыты фӕдыл. Президенты ӕххӕстбарджын минӕвар банысан кодта, зӕгъгӕ, Женеваг ӕхсӕнадӕмон дискусситы иууыл ахсджиагдӕр у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ныхмӕ Гуырдзыстон тыхӕй ма спайда кӕныны тыххӕй юридикон документ бафыссыны фарст. Катай ӕппары, Гуырдзыстон ахӕм документыл йӕ къух кӕй нӕ фыссы, уый. Уӕлдайдӕр та йӕ территорийыл НАТО-имӕ иумӕ ӕфсӕддон ахуыртӕ кӕй уадзы, уымӕ гӕсгӕ. Мы выразили свою озабоченность по поводу тех угроз, которые существуют в регионе, и в первую очередь отметили проходящие сейчас на территории Грузии учения НАТО-Грузия, которые, с нашей точки зрения, являются прямой угрозой безопасности, поскольку нынешние власти Грузии это используют именно для высказывания открытых угроз в адрес Южной Осетии. И мы на очередном раунде, конечно же, постараемся, чтобы продвинулись по пути выработки юридически обязывающего документа, который бы эти угрозы снимал. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ махӕн уыдзӕн интенсивон дискусси, тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл документ бафыссыны фарсты, банысан кодта делегацийы сӕргълӕууӕг, Евроцӕдисӕй ӕмсӕрдар Гирбер Зальбер, фембӕлды хатдзӕгты фӕдыл комментаритӕ дӕтгӕйӕ. Это сложно, но, наверное, в конце концов это можно делать. Тоже есть около этого вопроса документа вопрос о том, можно договориться о каких-то мерах для укрепления доверия. И я очень надеюсь, что скоро, может быть, на следующем раунде вот такая дискуссия начнется. Фембӕлды хайадисджытӕ ма банысан кодтой инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмты конструктивон куыст. Дискуссийы фӕлгӕтты ӕмсӕрдӕрттӕ фембӕлдысты Гуырдзыстоны территорийыл не мбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны хиуӕттимӕ. Ногӕй фӕзынгӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ, кӕцытӕ сбӕрӕг кодта адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг Душан Игнатович, фадат радтой ацы фарст цы хуызы скъуыддзаггонд ӕрцӕудзӕн, ууыл ӕрдзурынӕн. Мы делаем все, что в наших силах, для того, чтобы их судьба была, пролить свет на судьбу этих пропавших без вести людей. Я думаю, что при помощи эксперта и того, что было обнаружено в первом отчете, мы можем сделать теперь более конкретные шаги для того, чтобы сделать, ну, обозначить решение этого вопроса. Фембӕлды ма дзырд цыд хӕрзаудӕн фарстыты фӕдыл дӕр, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны проблемӕты фӕдыл дӕр. Фӕнд ма кӕнынц Женеваг дискусситы радон раунды нӕ республикӕйӕн фӕстӕмӕ уникалон уазныв Триптихы рыздӕхыны фарсты фӕдыл дӕр ӕрдзурын, кӕцы Хуссар Ирыстоны музейӕ давд ӕрцыд 1905 азы ӕмӕ ныр дӕр ӕнӕзакъонӕй ис Гуырдзыстоны. We have a promise to take up this issue again and hopefully in the margins of Geneva discussions progress can be made. Этот вопрос был обсужден и сегодня, и мы надеемся, что он будет продолжать быть будет обсужден и в Женеве, и мы надеемся на прогресс в решении этого вопроса. Женеваг ӕхсӕнадӕмон дискусситы раундтӕ сты иунӕг фӕзуат, цыран ӕрдзурӕн ис дыууӕ сыхаг бӕстӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн ӕмахастыты фӕдыл. Женеваг дискусситы радон раунд уагъд цӕудзӕн ацы аз июны мӕйы. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Хуссар Ирыстоны сывӕллоны барты фӕдыл президенты цур ӕххӕстбарджын Козаты Гульнара хайад райста Уӕрӕсейы регионты сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕстӕм съезды. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дзы хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы сывӕллӕтты барты фӕдыл президенты цур ӕххӕстбарджын Павел Астаховы официалон фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Нас очень тепло приняли, официально представили всем уполномоченным, подчеркнув, что Южная Осетия является особо дружественной страной. Значит, на съезде обсуждались вопросы защиты прав несовершеннолетних пациентов. Все регионы представляли свой опыт работы в этой сфере. Мы познакомились практически со всеми уполномоченными субъектах Российской Федерации. На съезде присутствовал и наш североосетинский коллега. Горӕты ӕндӕр уӕнгтӕ ӕмрӕнхъ арӕзт цӕуы Цхинвалы уӕнг дӕр. Ам куыстытӕ райдыдтой дыууӕ къуырийы размӕ. Арӕзт фӕуыдзӕн 15 июмӕ, фӕлӕ куыстытыл ӕндавы мӕгуырау боныгъӕд. Генералон подрядчик у республикӕйы арӕзтады министрад. Подрядчикы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын куысты къуылымпыдзинӕдтӕ ис коммуникациты арӕзтады хъуыддаджы. Был проведен объем работы в процентном соотношении 60% работы выполнили. Дорожное полотно сняли, вышли на ноль, положили первый слой, утрамбовали. Сейчас, если погода позволит, то завтра, послезавтра начнем другую часть улицы тоже вскапывать, выходить на ноль, также утрамбовывать. Ну, непредвиденная работа появилась в том, то, что по проекту было три колодца, а по факту появилось 78 колодцев. Ну, еще работе мешают виноградники, которые, ну, не позволяют расширить дорогу. Согласно проектной документации, по проекту должно быть 6 метров дорожного полотна. С учетом зеленых насаждений получается всего лишь 5,20 сантиметров. Тагъд рӕстӕджы республикӕйы скъолаты айзӕлдзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Бӕрӕгбонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Хуыцъейы скъолайы дӕр. Ам уыдзӕн ӕртӕ рауагъдоны. Скъолайы ахуыры процессы тыххӕй у Чертхъоты Регинӕ репортаж. Хуыцъейы астӕуккаг скъолайы цыппӕрӕм къласмӕ бахизгӕ, адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма аргъӕутты дунемӕ бахауд. Къултыл ауыгъд сты пластилин, хъӕдырмӕг ӕмӕ алыхуызон гӕххӕттытӕй конд ӕрмӕджытӕ. Се ппӕт дӕр арӕзт сты сывӕллӕттӕ сӕхи къухтӕй. Сахуыргӕнӕг Тыбылты Жанна сывӕллӕтты цайдагъ кӕны ӕрмӕст ахуырыл нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр куыстытыл дӕр. Уымӕн ӕмӕ уыдон сӕ сабидуджы цӕуыл сахуыр уой, уый сын бабӕздзӕн сӕ дарддӕры царды дӕр. Сывӕллӕттимӕ труды урокыл аразын байдайӕм алыхуызон куыстытӕ. Аразӕм хӕдзӕрттӕ, ирон хӕдзӕрттӕ, аразӕм куклатӕ, дидинджытӕ гӕххӕттӕй. Нывтӕ кӕнӕм. Сывӕллӕттӕ тынг пайда сын у ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй аразын байдайынц, кусын байдайынц ӕвзӕр куыстытӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр уроктӕй сӕрибар рӕстӕджы архайынц сӕ рӕстӕг сӕ уарзон къласы арвитыныл. Арӕх свӕййынц республикон олимпиадӕты уӕлахиздзаутӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ныв кӕнын. Алцы аразын байдайӕм ахуыргӕнӕгимӕ ӕмӕ ныррацӕм байдайынц хорз. Мах уарзӕм аразын бирӕ цыдӕртӕ. Уарзӕм ахӕм рӕсугъд цыдӕртӕ аразын. Алцыдӕр аразӕм рӕсугъд, ныв кӕнӕм ӕмӕ нын цӕуынц рӕсугъд. Кӕд ма ахуыры азы фӕудмӕ баззад ӕрмӕстдӕр дыууӕ боны, уӕддӕр Хуыцъиастӕгаг скъолайы ахуыры процесс уыд йӕ тӕмӕны. Ӕппӕт кълӕсты дӕр ахуыргӕнинӕгтӕ фӕлхатт кодтой рацӕугӕ ӕрмӕг ӕмӕ сын ахуыргӕнджытӕ хӕслӕвӕрдтӕ дӕттой сӕрдмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы фӕстаг рӕстӕджы йӕ бон раппӕлын нӕу бирӕ рауагъдонтӕй. Ацы аз скъолайы ис ӕрмӕстдӕр ӕртӕ рауагъдоны. Фӕлӕ сӕ хъыгагӕн мах бынаты нӕ баййӕфтам, уыдон хайадистой районы центры уагъдцӕуӕг бӕрӕгбонон мадзалы. Фӕлӕ скъолайы рауагъдонты тыххӕй зонынц ӕппӕт дӕр. Уыдон раджы равзӕрстой сӕ фидӕны професситӕ ӕмӕ дарддӕр кӕмыты ахуыр кӕндзысты, уый. Они уже определили свою дальнейшую судьбу. Одна из них будет поступать в наш университет на факультет журналистики. Другой парень, он учится всего лишь год. Он приехал нам из Владикавказа. Серьезно занимается спортом, в частности боксом. Он становился неоднократным победителем и призером турниров в России, имеет множество наград, и он хочет поступить на юридический факультет СУГУ. Ну, третий парень, третий выпускник, он очень трудолюбивый и избрал профессию строителя. Дыууӕ азы размӕ районы администрацийы тыхтӕй скъола цалцӕггонд ӕрцыд. Дзауы районы цы иунӕг спортивон зал ис, уый дӕр ис ацы скъолайы бӕстыхайы ӕмӕ уый дӕр ӕрцыд цалцӕггонд. Ныр дзы уагъд фӕцӕуынц республикон ӕмвӕзадыл турниртӕ ӕмӕ ерыстӕ. Ӕрыгон спортсментӕ ахуыры аз фӕуд кӕнынц хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Показатели, можно сказать, достаточно успешные. Стопроцентная успеваемость нет у нас. Это слабо успевающих, ну, есть, но все-таки они тоже подтягиваются. В целом можно сказать, что учебно-воспитательный процесс в школе проходит нормально. Наши учащиеся активно принимают участие во всех районных и республиканских мероприятиях. Об этом говорят и грамоты, которыми награждались в олимпиадах. Скъолайы куысты эффективондзинады фӕстиуӕг у рауагъдонты хорзцӕттӕдзинад. Уыдонӕй бирӕтӕ ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты, банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ сын уым дӕр кӕй ис хорз ӕнтыстытӕ. Ныртӕккӕ Хуыцъӕстӕгуаг скъолайы сӕхи цӕттӕ кӕнынц фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбонмӕ. Ӕмӕ кӕд сӕ рауагъдонтӕ бирӕ не сты, уӕддӕр уыдон алыхатт дӕр фӕхицӕн кӕнынц сӕ хорз ахуыр ӕмӕ уагахастӕй. Ӕмӕ уый та, ӕвӕццӕгӕн, педколлективӕн дӕр ӕмӕ скъолайӕн дӕр у йӕ иууыл сӕйрагдӕр ӕнтыст. Чертхъоты Регинӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ у спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Футболӕй уагъд цыдысты Ирыстоны чемпионаты ӕхсӕзӕм туры хъӕзтытӕ. Хуссар Ирыстоны сӕйраг футболон командӕ 2-1 хыгъдӕй фӕуӕлахиз Хъӕдгӕроны командӕйыл. Цхинвайлаг командӕйы тренер Остъаты Сослан нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй дыууынӕм минутыл хыгъд байгом кодта Гога Къобаладзе. 40 минутыл та дыккаг пурти бакодта Джиоты Алан. Радон хъазт цхинвайлӕгтӕ акӕндзысты дыууын ӕвдӕм майы Октябрьскы Аланиимӕ. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕ суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы асӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 8 градусы, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.